preocupacion pa loke ta trata UTVs y ATVs nan. A remarca cu tin un rapport y ki dia e UTVs y ATVs aki ta wordo baha for di e caminda nan y presenta un ruta alternativa. Mi ta comparti e pensamento den sentido cu no ta safe ni sigur pa turista ni local cu ta huur UTVs y ATVs aki pa core riba caminda nan cu tin trafico di vehiculo. Ta un gran cantidad di accidente caba nos por a experiencia. Loke nos como Ministerio di Turismo a ta presenta un otro proyecto, un otro atraccion di esaki. Nos a presenta un proyecto di mountain bike pa asina tin otro alternativa pa turista cu kier experiencia Noordkust di Aruba. Un proyecto cu nos a traha varios aña riba dje caba conhuntamente cu Aruba Tourism Authority, cu dentro di poco ATA tambe bay lansa esaki oficialmente. Pa loke ta trata e ruta alternativa, mi a comprende di Ministerio di Infrastructura cu falta ainda un conseho di DNM y mi ta kere esaki sigur lo por adresa na Minister di Medio Ambiente y Minister di Infrastructura por medio di pregunta por escrito cu lo por haci pa duna un update riba e ruta alternativa, pero intencion si ta pa presenta un ruta alternativa pa evita mas daño na nos naturalesa, medio ambiente y pa tin un area mas safe y sigur pa e propio usuario di UTVs y ATVs.